bombastic side eye, criminal offensive side eye. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know. A few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mary Aldanita dari 12 Askep 1. Di sini saya ingin melakukan latihan nafas dalam dan batu efektif. Latihan nafas dalam. Latihan nafas dalam adalah bernapas dengan perlahan dan menggunakan diafragma, sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Batu efektif. Batu efektif adalah suatu metode batu dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan nafas dalam dan batu efektif: membebaskan jalan nafas, mengeluarkan sputum, mengurangi sesak napas, meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, memfasilitasi pembersihan saluran napas. Manfaat nafas dalam dan batu efektif adalah untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan maupun mengatasi sesak napas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernapasan. Lendir baik dalam bentuk dahak, sputum maupun sekret dalam hidung, timbul akibat adanya infeksi pada saluran pernapasan maupun karena sejumlah penyakit yang diderita seseorang. Tata laksanaan latihan nafas dalam. 1. Menarik nafas inspirasi secara biasa beberapa detik melalui hidung, bukan menarik nafas dalam dengan mulut tertutup. 2. Kemudian mengeluarkan nafas ekspirasi pelan-pelan melalui mulut dengan posisi seperti bersiul. 3. Dilakukan dengan atau tanpa kontraksi otot abdomen selama ekspirasi. Teknik batu efektif. 1. Tarik nafas dalam 4-5 kali, keluarkan hembusan melalui mulut. 2. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. 3. Angkat bahu dan dada dilonggarkan secara patukan dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi. 5. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Latihan nafas dalam dan teknik batu efektif. Permisi, selamat siang Ibu. Apakah benar ini dengan Ibu Surya? Iya. Sebelumnya perkenalkan dulu, nama saya perawat Mary yang bertugas hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan pernafasan dalam dan batu efektif. Apakah Ibu bersedia untuk membantu? Iya. Jika begitu, Ibu tinggal mengikuti instruksi dari saya. Iya. Ibu tangannya taruh di sini dulu ya. Coba bernafas. Keluarkan dari mulut. Sekali lagi, Bu. Selanjutnya, Ibu batu efektif. Nanti dahak Ibu bisa ditaruh di sini lalu ditutup kembali ya, Bu. Terima kasih Ibu, tindakannya sudah selesai. Apabila Ibu membutuhkan sesuatu, bisa panggil saya di ruang perawat. Terima kasih, Bu. Iya. Bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that